na? Nai ko thik la to da. Ba, kaham ba, bising bai dang no. Tabuk ban jaga tongo GoPro Hero 9. Obo battery se kom mankha do, tongkhe. Abo bo tam saiman. Jordan Retro 4 se matro 1000. Obo ang tong saimani, ang guarantee rimani. Jotono phung kaham, tabuk phai sokpaijak ang oro Flipkart delivery rwma jaga o, Flipkart ni manwi rok oro sokpaijak, hwnkhe tabuk oro GoPro sokpaijak chini chwng order rwlaimani, moto vlogging rok khaina hwnwi tabuk chwng obo nana bagwi oro phai sokpaijak, chini delivery agent to thangkhamo, delivery boy thangwi chwngno rwkhamo, tobo chwng hapat phai paikha, karon 12ta ni upor tamwi tongkha, tabuk phano je output delivery bo wngya kho hwnkhe ba office bo gana sa hwnkhe ba thangwi nahar phailai hwnwi phailaijak. Naitongdi. Office bisingo to video rok chagwi manlai, kintu phataro phaino chwng unbox khaiphuru rogo phunukgano no naitongdi. Oh, helmet mano, mano. Mano, extra battery, helmet mano. Battery nei. Battery kwrwi se yang o ri tongkha de, wng jaya tongkha de. Oh, tale ekta battery. Acha, duita battery emon combo loile mano dam 30. Ase mane 40, 45. Ha, eta extra kinte gele. Extra panel ase na? Slow, slow. Onek somoy lag kore na? Ha, 7 ta lag kore, 9 ta deklam ar ki. Dekhi na, tin dekhi mone hoy. So, ah jaga o onek somoi naikhe pore delivery boy phaiya. To borokni office no chwngno ri rohorkha open box delivery tongmani obo, haiphano borok open box khailiya chwngno direct ri rohorkha. Tabuk ani yago tongo GoPro Hero 9. Obo battery se kom mankha do, tongkhe battery, tak chwngno charge rwnai, charge rwmani pore hinkhe obono pura khe helmet thugwi swprakgwi naigena, tarpore saiman sinai bom hai wng. Abo obono ang tabuk nok hinwi tongkha, ta se muichur muichur wngkha, hwnkhe oboni bagwi no manwi sokphaimani bagwi ang nogo thangwi swprakgwina helmet thugwi bom hai quality 4K tamo 5K tongo oro 5K, 5K swprakgwina tini ang badal nai tongdi. Helmet rok thubugwi na kho swkang. Swkang battery charge ma rwkha nai ta, kok kwrwi nai tongdi. Oboni quality rok bom hai wngjak tei norok hwno hamjak obono comment khai sadi tang nai tongdi. Nogo sogwi gina kisa patha gadi. Tang de, haiphano khe lama khe ri tongo, ma khe khasi lai ja. Oh, khasi lai ja, lama khe. Tang lai ro. Oi, oi, oi. Oh. Wana kre, abo hai khe acting khe. Tang lai ro. Oboni khe highway. Guys, norok jephuru kisa misa rang ajiwan hinwi uansugwi tongo, aphuru bui hwnkhe kom hai khelano thwngwi kwbangma rang se aji tongbaikha. Nok waisa phano twk khwnakha crash hinwi, jodi khwnai hwnkhe phano ang nono tak sai khwnano crash tamo. Obo wngkha belai kheno simple tei easy 1xBet game se. O jaga nwng nini somoi somoio habwi nini jitimani rang rokno narakjaknai simi se. O game no thwngnani belai kheno sohoj se, oro kun phano khaina kwrwi. Just nwng nini somoi somoi habwi nini jitimani rang rokno claim khaina rwjaknai se. Ang bo omo haino jephuru somoi mano ba time mano ang aphuru no o game habwi thwngtwngo. Tei ang jemon mone khadi tabuk ang berai phano tongkha, mai phano chai tongkha, mo hai time rogo ta. Hwnkhe phadi mil thwnglaiyano tei jitilaiano. Tei kaisa kok norok jodi ani promo code Kongkal1X no jodi use khai khe 26,000 thani norok oro bonus manwi manai. A bonus bai norok oro thwngwi manai, rwngwi manai tei sikiwi manai. Hwnkhe tei tamo naisingwi tong, kun phano khaina nangya just tola o description box o link rwjak tongo, norok a link o thangwi sign up khaidi, register khaidi, tei income khainani suru khaidi. Lastly, norok ani promo code no use khainani ta pokdi. Hambai. Nok nugwi mankha kisa GoPro ni, tamo chini quality. Obo teibo chalogwi khe mang hachal hachal lama kaham rok chalokna hinwi uansugwi tongmani, kintu bo thangwi manliya, tangwi hwnkhe battery ekdom phano kom mano chwng je delivery manphuru battery ekdom phano kom. Hwnkhe kam phaima log logino ang phatsa helmet o thepai just kisa try khainai khe amswk se hwnkhe no battery paithakha do, hwnkhe battery paithakmani dar tei video pura khlai manliya. Tabuk nogo tonjak, charge wi tongo, charge wi paimani pore hwnkhe sari rok kisa twi berai sinai. And tabuk to GoPro ni twi tai video tuliya, mane o video o tang tei GoPro ni tei kun phano video rwliya, tabuk just Obo charge rwi tongo, tei koyek din ani bike bo servicing khlaijaknai rok tongo. Servicing khaina thangphuru rogo moto vlogging khaina hinwi uansugwi tongo. Aphuru moto vlogging khaina gena bom hai rok moto vlogging rosasa jodi rosa khe moto vlogging khaya, omo hai normal vlogging tonphiyonai. Aro jodi rosa kha hinkhe moto vlogging start khainai. Amswk kok nai tongni. Tabuk kisa tukui musui nagarna belai lengkha GoPro rok nahari phaimani. Amswk. Jack. Tamo thu ha? Ang bo nugwi mankha na bwswk torwi thangkha na hadi je tuphuru bom hai tongmani. Tabuk bom hai wngthangkha bini bua rok na bwswk kotor kotor mang thangbai kha. Eko tukui musui paimani pore tabuk hotat khe call khai rwkha ano, boyar ni, o moni, bini manwi sokpai hwnwi, bini juta sokpai hwnwi sao khe juta kisa nahalaijak thalaijak hinwi tongo tabuk. Borok phai tongo, hwnkhe ang bo ready wng paijak. Tobokhe ang nono kaisa kok sai khna rwno, obo kuno Flipkart, Amazon, Myntra mo hai order khaimaya do. Obo bo Facebook da nakhe Instagram o advertise choli tongphuru order khaiman siko. Abo bo tam saiman Jordan Retro 4 se matro 1000. Obo ang phano saimale, ang phano guarantee rimale, ang bo hai jon sokpaijak mwtai rok saiman sinai abo. Gabon bo naisingwi tongo tak thanai, thangwi o manwi no chwng receive khainai, ang pura unbox pura. Kono video cut khaiya, pura direct naragwi paina paper chirmani hoite pura full video ang nokno ah jaga phunukgwi nai tongni bo hai jani wngtongkha ang bo saimaliya bo, mwtai saiman sinai. Tei kun phano ang minus muhun phano 1000 jodi first copy rok by chance jodi 1000 bai phano first copy rok jodi sokpai rwphaikha hwnkhe belai kwpal kaham wngnai bini. Aro jodi sokpaiya, oino it tokra rok phano dajak rok hwnkhe le ses kun saimale 1000 gojok wng sinai kok kwrwi. Chwng bono naisingwi tongo tak thangnai Ananda Nagar o, Ananda Nagar o thangwi chwng o manwi receive khainai tei pura full unbox pura ah jaga nangnai video o naitokni hambai. Hwnkhe bo tabuk unboxing khaisinai. Tabuk belai no tongthokjak unboxing ni bagwi. Nai ya tamo wngno. Bahai hinje. Bisingo ang sandal khe, bwswk bai no ang kala paisa. Ang khe uansukmani obo bisingo rok chwng tokhai tongo. Sokpai khe to kaham kok no chwng bo rwina nai. Jodi sokpaiya hwnkhe le bel tongo. Ang khe uansugo Jordan hai khe baharjak rok dang. Iko ma ila ha. Jordan. Jordan no na? Oh, kaham khe. Barakar, barakar hero. Ei, kom thik wngla sa Jordan. Kaham khe. Ba, kaham khe barakar. Bising baijak no. Ma. Iko yakung kokai Jordan. Jordan. Bel, bel dong oro. Black and yellow hinwi man khna gana. Oh, obo khe thino. Omo khe thing do. Je ukulok khe mar khata. Ke phunukla? Omo mane polish hot wngwi kisa hai wngkha. Mane kok kwrwi do. O Jordan ni dam hwnkhe 1200 do. Yakung polio chajak rok lama polio wngjak ni bagwi dam kom. Original hwnkha hwnkhe to dam no. Bising ni rok. Sob kisa polish hot ni jar tei 1200 tei omo. Kok kwrwi belai kuching kha. Black and iko nilo kaham no. Tele. Kamna nai jok ai. Tam, tam, omtwi ukulugo ponto rwjak kwrwi khe. O bokok simi se kam bwla do. Bokok simi kam ni bokla pura original tham tongo. Bising rok kahai rok tong. Yang nai. Lai kita ba. Jordan ni paisa. Jordan ni sokoi paisa. Eri oro duk rok lang. Or amba oro kaham ngani tong ta. Bwkha thangwi tongmani no. Jordan ni sokoi Jordan da. Ang belai khusi wngkha. Tau juta sokoi se saka. Juta sokoi ya wine kobong rok sokoi khe bejal wngkha mo tobo kaimani je wngkha. No. Boro, bajino. Bokho bagan sra na pho juta no sa juta bai se. Horogo, horogo berai kita. Site la horo. Phung ai thaka ta khaite. Horo berai le phung ai thaka ta khaite juta twi se. Ono gwi de, ono gwi sura khaina de. Susu bai ono gwi goli de. Eba khe rawoi onyo jaga ni no, pat no rai ar khibere ni bai khe sura khe. Jordan ni pat no mar manani. Plastic no. Sari, sari ko twi rang repair khairina. Am nung sara.